Un éléphant est devenu roi de Rome. Attends 2 minutes, je t'explique. C'est en 1514 que l'empereur Louis II du Saint-Empire décide d'offrir un éléphant à Léon X, le pape de l'époque. L'éléphant, alors nommé Anneau, est devenu l'objet des convoitises de Rome. Il a été tellement apprécié lors d'une fête qu'il a été couronné roi de Rome. Et oui, imaginez bien cette scène où un éléphant est devenu roi autour de courtisans ébahis. Cette extravagance était le signe de richesse et de pouvoir pour le pape Léon X. L'éléphant était une attraction incontournable de la ville de Rome qui attirait des milliers de curieux. C'était un véritable spectacle royal qui restera gravé dans les annales de l'histoire. Si tu veux d'autres anecdotes historiques comme celle-ci, n'hésite pas à liker, commenter, partager. Sinon, moi je te laisse à une prochaine vidéo. Ciao!